Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон академион театры ацыд Хуыгаты Георы ирддӕр спектакль «Чепена»-йы премьерӕ. Сӕрмагондӕй йӕ бацӕттӕ кодтой режиссеры райгуырды 100 азы бонмӕ. Театрдзаутӕ премьерӕйӕн аккаг аргъ скодтой ӕви нӕ, уый базыдта ме мкусӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Чепена у Хуыгаты Георы хуыздӕр комедитӕй иу. Цардыуагон кӕй у, уымӕ гӕсгӕ декорацитӕ ӕмӕ костюмтӕ сты хуымӕтӕг, фӕлӕ спектаклы хъайтарты ӕхсӕн цы ныхас бацайдагъ, уый ӕнӕмӕнг у мидисджын. Паддзахы рӕстӕг булкъоны цины чи уыд, уыцы Гӕздӕн йӕхицӕн бинойнагӕн равзӕрста Зӕринӕйы. Йӕ ракурын ссис йе стырдӕр бӕллиц, афтӕмӕй спектаклы сӕйраг хъуыды ссис уарзондзинад. Йӕ комедитӕм куы акӕсӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ Чепенайы фылдӕр дзы уарзондзинад никуы ис. Ӕвӕццӕгӕн, абоны боны уалдзӕг дӕр у, стӕй уарзондзинад ӕнусты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕн сӕйрагдӕр темӕ вӕййы. Ир дзы афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ дзы хуымӕтӕг ӕрмӕст адӕймаг худынмӕ ӕрбацӕудзӕн, уый дзы нӕй. Уымӕн ӕмӕ дзы ис цалдӕр фӕндаджы, кӕцытӕ сты ӕрыгӕттӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр, бынтон кӕстӕр дӕр, уарзондзинадӕй сӕ зӕрдӕтӕ йедзаг кӕмӕн сты, уый. Ӕвӕццӕгӕн, царды уый ахсджиагдӕр у. Уаниаты Валери ӕрыгон актер у. Йӕ курдиаты фӕрцы йӕ къухы бафтыд ирон театры сценӕйыл бирӕ алыхуызон фӕлгонцтӕ снывӕндын. Фыдцъылыс хохаг Чепты Чепенайы фӕлгонц у йӕ фыццаг егъау куыст. Йӕ зӕрдӕйы ахсы стыр бынат. Ӕрыгон актер фыццаг йӕ ныфс дӕр нӕ хаста, Гуыбиаты Хъазыбеджы фӕстӕ ацы роль ахъазын ӕнцон нӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фыццаг, ну, тӕрсгӕ нӕ, фӕлӕ гыццыл цыдӕр тыхстдзинад уыди, уымӕн ӕмӕ нӕ мах размӕ дӕр ӕвӕрд уыди, ме ркуыркӕсӕй мах размӕ чи хъазыдысты, ацы спектакль. Гъер мӕнӕн мӕ хъайтары хъазыди Гуыбиаты Хъазбег, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ театры дӕсныдӕр актертӕй иу. Мӕ гъер уыдоны фӕстӕ куыддӕр зын вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы спектакль ма спектакль кӕрӕдзиимӕ барӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕндӕр рӕстӕг хъаздысты, уыдон ӕндӕр фӕлтӕр сты, мах ӕндӕр фӕлтӕр стӕм. Тынг зӕрдиагӕй йыл архайдтон, ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ се ппӕт актертӕ дӕр тынг хъӕрмудӕй фӕкуыстам. Спектаклы сӕйраг хъуыды уарзондзинад ӕмӕ рӕстдзинад царды сӕрӕвӕрӕн. Ӕмӕ уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ адӕмы фӕхӕццӕ кӕнын ӕнцон нӕу куыд фӕлтӕрджын актерӕн дӕр, афтӕ режиссерӕн дӕр. Уӕлдайдӕр та Хуыгаты Георы фӕстӕ. Фӕлӕ Цӕриаты Валери нӕ фӕтарст, ацы хъуыддагмӕ йӕм ис йӕхи цӕстӕнгас. Йӕ рӕстӕджы ма ӕз ӕвӕрдтон спектакль «Усгур Гаси». Ӕмӕ уый размӕ та хъазыди Бирӕгъты Къоста. Куы нӕ ма тарстыстӕм, тынг тарстыстӕм, фӕлӕ цард цӕуы. Мах ног фӕлтӕрыл куы нӕ хъуыды кӕнӕм, уӕд нӕм райсом Уататы Бимболат дӕр нӕ уыдзӕн, уӕд нӕм райсом Бирӕгъты Къоста нӕ уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕ рабоны бон дӕр афтӕ у. Йӕ ацы спектаклы хъазыдысты Уататы Бимболат, хъазыди Бекмӕрзты Хсар, Гуыбиаты Хъазбег, ма бирӕ, бирӕ. Фӕлӕ уымӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ацы спектакль чи федта, уыцы фӕлтӕр дӕр уыдзысты залы, фӕлӕ цы ног фӕлтӕр бацӕудзӕни, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уыдон нӕ хъуыды кӕнынц. Фӕлӕ уыдонтӕн та сӕ уарзон артисттӕ суыдзысты, абон фыццаг хатт кӕй феной, уыдон. Спектакль ирон театры сценӕйыл кӕд фыццаг хатт не вдисынц, уӕддӕр дзы адӕмӕй къахбавӕрӕн нӕ уыд. Чепенайы архайд цӕуы нудӕсӕм ӕнусы, фӕлӕ абон дӕр баиу кодта фӕлтӕртӕ. Цымыдис ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ рауад куыд хистӕр фӕлтӕрӕн, афтӕ кӕстӕртӕн дӕр. Ирон театрмӕ ӕрбацӕуын ӕцӕгдӕр бӕрӕгбоны хуызӕн вӕййы ӕмӕ абон ахӕм спектаклӕй мӕхицӕн байгом кодтон мӕ театралон сезон ӕмӕ рагӕналтӕн ирон театрмӕ. Абон сценӕйы хистӕр фӕлтӕры актерты, кӕстӕр фӕлтӕры актерты фенын иумӕ у тынг цымыдисаг. Спектаклы темӕ уарзондзинад дӕр уалдзӕг иумӕ иуылдӕр ахӕм рӕсугъд баст сты. Уӕллӕй цымыдисаг у, цӕмӕй фӕуыдзӕнис. Дыууын фыццӕгӕм апрелы ирон театр райдыдтой Хуыгаты Георы 100 азы юбилейы кадӕн мадзӕлттӕ, ахӕсдзысты къуыри, сценӕйыл равдисдзысты ирон театры ӕнӕбын хӕзнаты ӕвдисӕнтӕ, спектакльтӕ «Хъӕздыг хӕдзар», «Сау нымӕт», «Чепена» ӕмӕ «Усы мад». Гӕззаты Зӕринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстон хабӕрттӕ.